بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. ТӀаккха вай дӀайолийна урок мудаф, мудаф илайхи чекхъяьлла, цуьнан иӀробаш деш дара вай. Цуьнан иӀробаш деш, бархӀолгӀа иӀроб тӀекхаьчна дара вай. ТӀаккха вай дӀаяхана йолчу уроках лаьцна шу хаттар дуй? Хаттал, Адам. Мубтадаехь والنون حرف التعويض олу вай, хабарехь النون عوض عن التنوين في الاسم المفرد олу, цаьршинна башхалла хӀун ю? Мусанна хилчи, жамӀ хилчи боху я? Хьажал, цаьршинна йолу башхалла хӀокху доска тӀехь гойтур ю вай. Масала, мубтада. Мубтада хабар ду-кх. Масала муха хир дара вай? Ат-толибу хьадирун ду. Хьадирун. Хьадирун. Ат-толибу хьадирун аьллачу хенахь, хӀинца вай церах мусанна доккхучу хенахь, мусанна доккхучу хенахь муха эр ду вай? Ат-толибани. Ат-толибани хьадирани. Ат-толибу хьадирун бохучун мусанна двойственный ат-толибани хьадирани ду. Адам, ахь юьйцуш йолу ши меттиг хӀара шиъ юкъа юй? ХӀокху меттехь нунах хӀун олу? Хьарфу таъвид олу. А хӀокху меттехь? Во, хӀара нун Ӏивадун Ӏани танвини фил исмил муфрад олу, олий? Цаьршинна юкъахь йолуш йолу башхалла хӀун ю аьлчи, хӀара долуш долу мусанна ат-толиб бохучунах хьадаьккхина. А ат-толиб бохучунах хӀара хьадаьккхина хилча, и нун хӀокху меттехь дуй? Дац. Амма цхьа хӀума ду, и ал тӀедалий хьалхе, и ал тӀедалий цуьнан ослангахь танвин хилла боху маьӀна ду иза. Масала, ал тӀедалий муха хилла? Иштта хилла: толибун. Хьажал, и ал тӀедалий цуьнан ослангахь танвин хилла, тӀаккха цунах и тасният доккхучу хенахь хьалххе цуьнан и нун хилла олий, и нун ду меттахӀоттийнарг. И ду. Амма цундела хьарфу таъвид олу цунах, меттахӀоттийна иза. До хьалххе цуьнан хилла бохуш долу и йолуш йолу танвин, и ду цуьнан меттахӀоттийнарг. Амма хӀокхунна муфрад хӀара ду шуна. Цуьнан муфрадехь и дац, амма и муфрад цул хьалха, ал тӀедале хьалха, цуьнан ослангахь хилла олий, и ду цо меттахӀоттийнарг. А хьадирун, хьадирани. ХӀара хьадирани аьллачу хенахь хӀокху меттехь долуш долу нун. ХӀара хӀун нун ду аьллачу хенахь, цуьнан муфрадехь долуш долу. ХӀара танвин гуш ю шуна? Цуьнан муфрадехь йолуш йолу танвинах хийцина далийна нун ду хӀара. Цундела хӀокхахь Ӏивад олуш ю. Ӏивад. И шен муфрад исмангахь йолу танвинах хийцина далийна ду хӀара. А хӀокху меттехь долуш долу нун, цуьнан муфрадангахь дац и нун. Танвин и яц муфрадехь. Амма и муфрад, и маърифат хилле хьалха цуьнан хилла аьлла меттадалийна ду хӀара. Со хьакхийтарехь, иштта и ши башхалла ю эццехь. Кхийтина? Цул тӀаьхьа вай иӀробаш дара дӀадуьйцуш дерш. БархӀолгӀа иӀроб: جامعتك كبيرة. Хьан университет йоккха ю. ХӀинца хӀокху меттехь гой шуна, جامعتك аьлла, зудчуьнга ала йиш ю, كما шу шинна ала йиш ю, шу ала йиш ю, дуккха а ялийна-кх цо, ялийний, шина къовлар юкъахь, тӀаккха эцци муьлхха мега бохург ду иза, местоимение. Ткъа хӀинца цунна иӀроб лучу хенахь вай иӀроб дуьххьара жамиӀат бохуш долу дашан ло. А жамиӀатта вай иӀроб лучу хенахь, жамиӀату аьлчи мубтадаун марфуӀун, рафӀ дина мубтада ду иза. Вай мубтада хӀунда олуш ду бахар? Мубтада шех лаьцна къамел деш йолу хӀума йолу дела. Вай къамел, хьан университет йоккха ю аьлча, вай къамел университетах деш ма ду. Дуй? Цундела и мубтада ду. А мубтада ша муьлхачу хьолехь хила дезаш ду? РофӀ дина хила дезаш ду иза. Цундела мубтадаун марфуӀун, рофӀ дина мубтада ю иза. Ва Ӏаламату рофӀихӀи, цуьнан рофӀ хилар билгало, ад-даммату ззахӀирату Ӏала ахири, цуьнан чаккхенгахь гуш долуш долу домма ду. Цуьнан рофӀ хилар билгало, цуьнан чаккхенгахь гуш долуш долу домма ду. Ва хӀува мудоф, иза мудоф ю. И мудоф хӀунда ю аьллачу хенахь, вай къамел университетах деш делахь, и мудоф ю-кх, оцу каф боху дешций хӀоьттина ду иза. Хьан университет? Хьан, хьенан университет? Хьан, гой шуна, хьоьга йиллина ю иза. Ши дош вовшах хоьттуш дуьххьалерчунах мудоф олуш дарий вай? Цундела и мубтада хиллачул тӀаьхьа и мудоф ду. КхидӀа, ва кафул хитӀаб, хӀинца шега къамел деш долу, второе лицо, шолгӀа юьхь бохург ду-кх иза, второе лицо. И кафул хитӀаб иза. Я на далийна цо. ЖамиӀатуна аьлча, и на бахьашло яц. ХӀинца кафул хитӀабан иӀраб ло вай. Дамирун муттасилун, хоттаелла дамир ю иза. Мабниюн Ӏалал фатхьи, фатхьай тӀехь мабни ю иза. Фатхьай тӀехь неизменяемо ю иза. Кхин хийцалуш дац иза. ТӀаккха фи махьалли джаррин, джарр хьолехь ю иза. Цуьнан махьалл джарр ю. Махьалл джарр ю бохург хӀун ду? Джаррий метта ю иза. ХӀара жамиӀатука олий вай? ХӀара жамиӀатука аьллачу хенахь, иза каф, иза джаррай метта ю. И джаррай метта хӀунда ю? И мудоф илайхӀи долу дела. Хьажал, ас джаррай метта ю бохург хӀун ду? Ас боху, жамиӀату тӀолибин. Студенти университет аьлча, тӀолибин джарр дина дуй? Оцу джаррий метта ю и каф. И бохург ду иза. ХӀунда аьлча и мудоф илайхӀи ду, а мудоф илайхӀи мажрур хила дезаш ду иза. Фи махьалли джаррин, цул тӀаьхьа мудофун илайхӀи, мудоф илайхӀи ю иза. ТӀаккха кхидӀа даладо цо. Ма. ХӀара ма хӀунда далийна аьлчи, вай жамиӀатукума вай олуш далахь, тӀаккха цуьнан иӀраб ма тӀетоьхна цо. И ма. Хьарфу Ӏимадин, иза Ӏимад хьарф ду. Ӏимад бохург иза, гӀортол эр дуй вай, и каф ша цхьаъ ца даийта. ХӀара каф отдельно муттасил хилчий бен, цхьана дешех хоттаелчий бен йогӀуш яц иза, кхин дош хилчий бен. Цундела цуьнций хоьттина ялийна ю иза. Хьарфу Ӏимад олу цунах. ГӀортол. ТӀаккха хьарфу Ӏимад. Вал алифу, алиф, тӀаккха оцу меттехь долуш долу алиф боху цо. Ӏаламату тасния, иза тасният хилар Ӏаламат ю шуна. То есть шина тӀе нисвар. Двойственный хилар. ЖамиӀатукума аьлча, шу шина университет аьлла, шиъ вуй хоуьйтуш цунна тӀе нисво боху оцу алифо. А ал-миму сакина, сукун дина долуш долу мим, сукун дина долуш долу мим хӀара ду шуна. Вай жамиӀатукум олий, и аьлча, оцу меттехь долуш долу мим, Ӏаламату жамӀил музаккар, иза жамӀ музаккар хиларе билгало ю. Дукхаллин терехь божарийн класс тӀенисвеш хиларе билгало ю иза. Ва нунул мушаддадату, а ташдид дина нун, хӀара нун ду-кх цо дуьйцург. Ташдид дина нун Ӏаламату жамӀ муаннас дуй? Ӏаламату жамӀил муаннас. Иза жамӀ муаннас хилар билгало ю. Дукхаллин терехь зударийн класс хиларна тӀенисвеш билгало ю. ХӀара ташдид дина нун, хӀара нун ду-кх иза. Дукхаллин терехь долуш зударийн классан тӀенисвеш хилар билгало ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа кабиратун ду. ХӀара كبيرة аьлча, جامعتك كبيرة, хьан университет йоккха ю. Университетах лаьцна хӀун дуьйцуш ду? Цунна дуьйцуш долу хабар хӀун ду? Йоккха ю. Гой шуна, хӀара хабар ду. ХӀара вай оцу мубтадаах, оцу университетах лаьцна дийцина хабар ду. Ӏарбий маттахь цунах хабар олу. خبر مرفوع, роф дина хабар ду иза. وعلامة رفعه, цуьнан роф хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма ю. Кхийтина шу эццехь? Хаттар дуй? Ӏабдул-Малик, охьахаа, кхин вон ма лелалахь. ИссолгӀа иӀроб хьовса хӀинца. غرفة أخته صغيرة. غرفة أخته صغيرة аьлчи, цуьнан йишин чуьй комната ю-кх и غرفة. Иза صغيرة жима ю. ХӀинца вай хьовсинчу хенахь вай къамел хьенах деш ду? Къамел غرفة, комната юй чуьй, цунах деш ду. А и комната хьенан ю? أخته, цуьнан йишин ю. Хьенан йишин? Цуьнан. Гой шуна, хӀара мубтада, юха мудоф, أخت مضاف إليه, юха мудоф, هاء الغائب مضاف إليه ю. Цундела маьӀна иштта ду: цуьнан йишин чуьй комната жима ю. Ас йоккха ю-м ца элира иза? Жима ю. Хьовса, غرفة аьллачу хенахь, غرفة مبتدأ مرفوع, роф дина мубтада ду. وعلامة رفعه, цуьнан роф хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма ю. وهو مضاف, иза мудоф ду. Мубтада хиллачул тӀаьхьа юха мудоф ду. ТӀаккха أخت аьлчи, أخت مضاف إليه, иза مضاف إليه ю. Хьажал, أخته аьлчи, цуьнан иӀроб луш ду шуна вай. أخت аьлчи مضاف إليه, иза مضاف إليه ю, مجرور, жар дина ю. وعلامة جره, цуьнан жар хилар билгало, الكسرة الظاهرة, гуш долу касар ду. Эццехь гуш долу касар, иза жар хиларе билгало ю. أخت аьлла. ТӀаккха وهو مضاف, иза мудоф ду. Иза мудоф хӀунда ду аьллачу хенахьа, и أخت бохург оцу хӀаъе йиллина ю, цуьнан йиша бохург ду иза. Цундела иза мудоф ю. ТӀаккха وهاء الغائب, а هاء الغائب, кхоалгӀа юьхь гойтуш долу хӀа, иза ضمير متصل, хоттаелла дамир ю, مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю. ХӀинца хӀара أخته аьлла, иза مبني على الضم ю боху цо. И مبني على الضم вайн гуш касар ма ю, юй? А и касар хилча цо مبني على الضم хӀунда аьлла? Цуьнан ша и доммай тӀехь мабни ю, амма цуьнан касар хӀунда дина аьлчи, цунна хьалха касар долу дела дина ду цуьнан касар. Кхийтирий шу? Цундела مبني على الضم ю шуна иза. ХӀу аьлла, кхеташ дуй? А цуьнан и касар хилар бахьана, хьалха касар йолу дела. أخته ала хала ма дай, цундела йина ю иза. Иза ду шуна иза. مبني على الضم. Или مبني على السكون олу. مبني على السكون аьлча муха хуьлу? أخ. Масала, хӀара хӀа тӀехӀоьттуш хуьлу-кх иза. ХӀа тӀехӀоьттинчу хенахь, хӀа тӀехӀоьттуш муха хуьлу? Цуьнан чаккхен алифан тӀехь сукун ду, тӀаккха и сукун тӀехь мабни хуьлу иза. في محل جر مضاف إليه. А махьаллехь жар ду цуьнан, жар меттиг ю иза, مضاف إليه ду. ХӀинца хӀара مضاف إليه хӀунда ду аьллачу хенахь и хӀа, дера ду и أخت бохург оцу хӀаъе йиллина долу дела. ХӀаъе диллина ду иза. ХӀаъе диллина иза. Всё. КхидӀа, وحركت, цунна хьаракат елла, оцу هاء الغائب бохучун хьаракат йина بالكسرة, касрайца. لكسر ما قبلها, цунна хьалхарчун касар долу дела. ХӀокхунна касар хьаракат елла, цунна хьалхарчун касар долу дела. А ما гуш дуй шуна, эцу меттехь долу ما? ХӀинца хӀара ду-кх иза. Има. Иза الميم мим, حرف عماد, оцу меттехь долу мим ма, и мим حرف عماد ю, и сацош деана ду иза. والألف алиф, а цуьнца долуш долу алиф, علامة التثنية, иза тасният, шина тӀе нисвеш хилар билгало ю, двойственный хилар билгало. А الميم الساكنة сукун дина долуш долу мим, масала, оцу меттехь долуш долу сукун дина мим. علامة جمع المذكر, иза жамӀ музаккар хилар билгало ю. Дукхаллин терехь божарийн классан тӀе нисвеш хилар билгало ю иза. А النون المشددة ташдид дина долуш долу нун, иза علامة جمع المؤنث, иза жамӀ муаннас хилар билгало ю. Женского рода множественный хилар билгало ю иза. ТӀаккха мел хан йисса вайн урокан? КхидӀа хьовса. صغيرة аьллачу хенахь, хӀара صغيرة бохург хабар ду. ХӀара хьенан хабар ду аьлча, хӀара хьанах лаьцна дийцина аьлчи, цуьнан йишин чоь комната жима ю. ТӀаккха хӀинца хӀара къамел вай хьенах дина хуьлу? Комнатех дина хуьлу, хуьлий? Комнат жима ю. خبر مرفوع, рафӀ дина хабар ду иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш долу дамма иза рафӀ хилар билгало ю. Кхийтина? إذا كان المضاف إليه جملة, хӀинца мудаф илайхи жумлат хилча, мудаф илайхи ша предложени хилча, цуьнан иӀраб муха ло, и дуьйцуш ду. وقفت حين أقبل الوالد. Со хьалагӀеттина, حين أقبل الوالد аьлчи, да тӀевеанчу хенахь. حين أقبل الوالد. ХӀинца цуьнан иӀраб луш ду вай. ИӀраб лучу хенахь дуьххьара фиӀл хьакъастайо вай. А фиӀл муха ю? وقف, фа тӀаьххьалера элп фа дукха дуй? وقفت бохучун фиӀланах дуьххьалера вай, оцу фиӀланах тӀаьххьалера элп вай хьалаьцчи, وقف фа ду. Та оцу фиӀланах дац, глаголах дац иза. Цундела вай иӀраб луш وقف аьлла, тӀаьххьалера элп хьалоцуш иӀраб ло. ИӀраб лучу хенахь فعل ماض, мади фиӀл ю хӀара. Яхан хен хандош, яхан заман чохь цхьа болх хиларна тӀе нисво цо. И бохург ду иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза. وقف аьллачу хенахь, оцу меттехь, оцу фиӀлан тӀаьххьара элп тӀехь сукун ду. Оцу сукун тӀехь хийцалуш яц иза. И мабни бохург иза, и сукун дӀа а даьлла, кхин хийца ца ло цунна боху маьӀна ду. مبني على السكون. لاتصاله بالتاء المتحركة. Шена хьаракат елла та хоттаделла дела. ХӀинца и гуш дуй шуна, وقفت аьлла? Хьаракат юй оцу тӀехь? Домма хьаракат юй? وقفت, وقفت, وقفت аьлча хьаракат хуьлий? И хьаракат елла та хоттаделчи, и фиӀл مبني على السكون ю боху цо. Цундела ю боху цо и сукун тӀехь мабни. А и та ца хоттаделлехьара, тӀаккха وقف аьлла, сукун тӀехь мабни хир яцара иза. لاتصاله بالتاء المتحركة. Та мутахьаррик хоттаделла дела. والتاء المتحركة, а хьаракат елла та, хӀинца хӀара ду-кх цо дуьйцуш дерг. И хьаракат елла та, иза ضمير متصل, хоттаелла дамир ю иза, слитный, хоттаелчий бен лийла ца мегаш. مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза. И доммай тӀехь йолу оцу хьаракатца кхин хийцалуш яц иза. Оцу тӀехь неизменяемый ю иза. في محل رفع فاعل ву иза. Цуьнан махьаллехь рафӀ ю, рафӀий метта ю иза, фаӀил ву иза. А рафӀий метта ю бохург вай аларх, хӀо меттехь рафӀ дина йолуш йолу исам яц, оцу исмай метта ю иза. Ас боху, масала, وقف زيد, Зайд хьалагӀеттина аьлча. Зайд хьалагӀеттина аьллачу хенахь Зайдун рофӀ дина дуй, оцу рофӀе метта ю боху цо иза. И таул мутахьаррик. А фаӀил бохург хӀун ду? Оцу глагол чохь болх бинарг ву-кх иза. ХьалагӀеттина мила аьлча, Зайд ву иза? Зайд хьалагӀеттина. Во иштта и болх бинарг иза фаӀил ву шуна. Цунах подлежащий олу глаголехь, подлежащий ала йиш ю шуна глаголный. Цул тӀаьхьа хьовса, хьина аьлча, зарфу заманин, зама гойтуш йолу латтам олу-кх цхьаболчара, обстоятельство. Хьина оцу заман чохь, иштта масала. Мансубун, насб дина ю иза. Зарф заман ю иза, зама гойтуш йолу латтам. Мансубун, насб дина ю иза. Хьина бохург. Ва Ӏаламату насби, цуьнан насб хилар билгало, аль-фатхьату ззахӀирату Ӏала ахири. Чаккхенгахь гуш йолуш йолу фатхьа ю боху и насб хилар билгало. ХӀокху меттехь гуш йолуш йолу хӀара фатхьа гой шуна, иза насб хилар билгало ю боху цо. ТӀаккха мутаӀалликъун би вакъафту, хӀара хоттаелла ю вакъафту бохучуьнца. И бохург хӀун ду хаьий шуна? ХӀокхунна маьӀна хоттаелла цуьнца. Цуьнан маьӀна гучудало, иштта хӀокхунца хила дезаш хуьлу иза. ХӀинца ас со хьалагӀеттина, маца, хьина акъбалал валид аьлча, да тӀевеанчу хенахь боху ас, масала. ТӀаккха со хьалагӀеттина волуш волу зама юй ас юьйцуш ерг? Во, оцу со хьалагӀаттар муьлхачу хенан чохь хилла? Хьина оцу заман чохь. Да тӀевеанчу хенахь. И цуьнан маьӀна цуьнца а хоттаделла ду. МутаӀалликъ бохург цуьнан маьӀна цуьнца а хоттаделла. Ас, масала, джаласту, со охьахиъна, Ӏалал курсийи аьлча, гӀант тӀе олу-кх олий? А хӀинца оцу гӀант тӀе со охьахиъна аьллачу хенахь, оцу гӀант тӀе охьахаарна суна хӀун оьшуш ду? Ӏала хила дезаш ду-кх, дуй? И далийча бен цуьнан маьӀна гучудолий? Ца долу, иштта цуьнан маьӀна гучудолу, цуьнца связанно ду иза. ТӀаккха ва хӀува мудоф, иза мудоф ду. И хьина бохург. А акъбала бохуш ерг юха фиӀлун мадин, иза мади фиӀл ю, мабнийюн Ӏалал фатхь, фатхьи тӀехь мабни ю, аз-зохӀири гуш йолу, Ӏала ахири, цуьнан чаккхенгахь. ТӀаккха ал-валид аьлча фаӀилун марфуӀун, рофӀ дина фаӀил ву, ва Ӏаламату рафӀи, цуьнан рофӀ хилар билгало, ад-доммату зохӀирату Ӏала ахири, цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма ю боху. ХӀинца уггар коьрта хӀума хӀара ду вай хьалаца дезаш дерг. Вай уроках доьзна долуш долу хӀума хӀара ду. Хьажал, ал-джумлатул фиӀлияту, хандошца кхоллаелла йолуш йолу джумлат, глагольный йолуш йолу предложени, и хӀун предложени ю иза? Акъбалал валид бохуш йолу и глагольный предложени фи махьалли джаррин, джарр махьаллехь ю иза. Джарр меттехь ю иза, мудофун илайхи, иза мудоф илайхи ю иза. ХӀинца вайн хьалаца дезаш дерг хӀара ду. Акъбалал валид бохуш дерг хӀара дин джумлат, глагольный предложени, иза мудоф илайхи ю. И хьенан мудоф илайхи ю аьлчи, хьина бохучун. Кхийтирий? И ду-кх вай основной цунна хьалаца дезаш дерг. Джумлат мудоф хуьлуш йолу меттиг. Масала, цуьнан масал и ду-кх. Кхеташ дуй вай? Кхин масалш-м ду-кх, со ала гӀерташ хӀун ду, вай джумлат мудоф илайхи, масала, мича меттехь хуьлу аьлчи, вайна хӀинца таханлерчу дийнахь, вай первый курсе и масал ду хьадалийнарг жайнахь. ТӀаккха шу оцу меттехь хаттар дуй? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. عليه فعل.